Može. Može. Posle skandalozne odluke u organima uprave sledi nova afera dešavanja vezana za uzurpaciju državnog poljoprivrednog zemljišta. Odluka resornog ministarstva i vlade Republike Srbije kojom je uzurpacija legalizovana ima za rezultat sledeće. Budžet grada Sombora je ostao umanjen za 120 miliona dinara i drugo, kao rezultat imamo ozbiljne sukobe na relaciji poljoprivrednici i uzurpatori. Ono što ovde najviše brine jeste spremnost lokalne samouprave, resornog ministarstva i vlade, koje očigledno rade u koordinaciji, da zarad nečijeg profita sukobe među ljudima dodatno prodube. Problem je veoma ozbiljan i mi smatramo da je jedino rešenje uvođenje procesa u zakonitost i hitno raspisivanje licitacije državnog poljoprivrednog zemljišta. Hvala. Vest koja je obeležila prethodnu nedelju je svakako hapšenje seljaka u Gakovu kraj Sombora na njivama, koji su svesno ili nesvesno svojim telima branili nacionalnu čast. Pitaće se možda neki upućeniji kako to i kakve veze oni imaju sa nama građanima. Mi tražimo momentalno oslobađanje ovih ljudi iz zatvora. Kako ste znali da ih hitro uhapsite i osudite, tako zahtevamo i da ih momentalno oslobodite nepravedne osude, jer nisu seljaci krivi što su dovedeni do ivice očaja. Tražimo od nadležnih državnih organa da ih amnestiraju i da oslobode Sombor od ove psihičke torture koju svi trpimo. Nečasno je stojati po strani i samo to nemo posmatrati i nečasno je svima nama odbornicima sedeti u takvoj bezakonoj i licemernoj vlasti. Pa čak i Skupština grada ovim činom ostala obesmišljena jer je nema i jalova. Čuli smo da neke odborničke grupe čak ne žele ni da raspravljaju o ovoj temi. Ne žele sednicu, ne žele da građanima objasne o čemu se radi. Pa molim vas lepo, zašto ste onda izlazili uopšte na izbore i zašto sedite u tim klupima ako nećete građanima objasniti svoje postupke i odluke? Pretvorili ste Sombor u divlji zapad, nahuškali ste seljake jedne protiv drugih, a zaštitili ste tajkune kao bele medvede. Ko šta pore tokom noći, to je njegov otimačina i pravo veće kera, to je pravi opis za ono na što je danas svedena poljoprivreda i privreda u Somboru. A i šire, to je slika i prilika vaše takozvane bolje budućnosti u koju više niko ne može i ne treba da veruje. Ali vlast je osetila da je ovim prevršila svaku meru, voleli bi da mogu da vrate koji korak unazad, jer je ogorčenje građana ogromno. Somborci ovo poniženje nikada neće zaboraviti i oprostiti. Svoju eru su zapečatili migrantskim centrom u Šikari Zarape, a sada ovim poslednjim činom odmazdom nad seljacima koji su čuvali preostale oranice. Budite uvereni da ćemo 24. aprila ući u Skupštinu grada Sombora i da ćemo sa skupštinske govornice bukvalno na svakoj sednici tražiti da se građanima otkrije puna istina o uzurpaciji naše zemlje i istina o ovoj nepravdi koja je učinjena. Još jednom ponavljamo, Dveri traže da se zemljoradnici oslobode optužbi i da im se vlast javno izvini za ovu nepravdu koja je učinjena. Dveri će ubuduće zastupati u gradskoj skupštini sve zemljoradnike, isto onako kako su oni proteklih meseci zastupali nas, pokazujući građansku neposlušnost i hrabrost. Suština je da, naprednjački režim nije održao licitaciju državne zemlje i da su čekali poslednji trenutak da to ne učine, da bi imali izgovor da tu zemlju ne daju na licitaciju i zainteresovanim seljacima, nego da zemlju prepuste tajkunima i svojim partijskim veleposednicima. To je ukratko suština za one mlade ljude koji hoće brzo da shvate o čemu se tu radi. Seljaci su se organizovali i protestovali, ali ništa nisu postigli jer je vlast donela odluku da se licitacija ne održi, što je skandalozno. Uzurpatori su krenuli u akciju i zaposeli većinu zemlje i ogorčeni seljaci su dežurali oko nekih preostalih parcelica, ne bi li oni dobili malo zemlje, ali ne, ni to im nisu dali, tako da je to dovelo do očekivanog okršaja i onda su ti pojedinci pohapšeni, strpani u zatvor po hitnom postupku. Taj čin služi isključivo da se ostali građani zastraše, u to budite uvereni. Ali sreća prati hrabre.
Znači, zemlja nije razdeljena građanima, nego tajkunima i veleposjednicima, i to je suština. Seljaci su poniženi i doterani do ivice propasti. Zadruge su uništene, zahvaljujući svim dosadašnjim vlastima, pa i samim radnicima. Kao kod pčela kada se pojavi grabež. Retko ko je ostao čista obraza. Sela propadaju zato što su bogataši razgrabili svu zemlju i nastavljaju da se bogate. Sve je veći jaz, ogorčenje i bes. A vlast je sada dolila ulje na vatru. Poslali su poruku seljacima da oni treba da uzurpiraju zemlju ako žele da je obrađuju. Šta drugo? Mnogi su tako i postupili, brže bolje su noću orali i orali, a bit će nagrađeni tako što će platiti zakup po nekoj srednjoj ceni. Oni koji nisu leteli te noći, koji su očekivali licitacije, ostali su kratkih rukava. Poruka svim građanima koji žive na selu od strane ove vlasti je da mogu da se sele. Oni sada više zemlju neće obrađivati, nego će to činiti John Deere na satelitsko upravljanje sa klima uređajima. Vozit će ih malobrojni rendžeri. Seljaci su postali suvišni građani. Za njih više nema života na selu i budućnosti. Njihovu zemlju će da rade miljenici režima, veleposjednici sa kajlama. Mi predlažemo da se zemlja podeli seljacima i apelujemo da mora biti poštene licitacije, tako da i manja porodična poljoprivredna gazdinstva imaju šansu da zakupe zemlju koliko im je potrebno, ne da ih osudimo na propast i imigraciju. Kada dođemo na vlast u Somboru, tražit ćemo da se napravi kompletna analiza stanja u agraru i da se iznese kompletna istina o mahinacijama koje se izvode u tom domenu lokalne samouprave. Rasvetit ćemo ovu tematiku tako da svi građani budu upoznati koliko je to bitno za naš život i opstanak na ovim prostorima. Tražit ćemo rešenja zajedno sa seljacima, ali tako da uvek porodični interes i opstanak seljaka na selu bude prioritet. Šta će seljaci u gradu i u metropolama? Kome trebaju bezemljaši? Dokle više? Nikada nam neće biti prioritet interes velikih zemljoposjednika. Svaka porodica ima pravo na parče zemlje pod ovim suncem, jer ovo je naša zemlja, ovo je Srbija. Zaštitit ćemo sva prirodna bogatstva na teritoriji naše lokalne samouprave, a obradiva zemlja je naše neprocenjivo blago koje moramo čuvati za naredne generacije. Svako nasilje mi osuđujemo, uvek smo osuđivali i nikada nećemo tolerisati nasilje, bez obzira ko je učesnik toga nasilja. A zna se tačno i šta je nasilje, a šta nije. Nama odbrana Gakovčana više liči na samo odbranu. Iako su se baš mediji potrudili na čelu sa premijerom Vučićem da ih ocrne, a uzurpacija somborske zemlje i legalizacija te uzurpacije nam više liči na pravo nasilje, na primer nasilja države nad svojim narodom, takozvani teror. To je nasilje bahatih reformatora nad zdravim razumom. Nije ovo problem samo u Gakovu, oranice su već odavno uzurpirane širom Srbije, tako da ove posljednje incidente smatramo za početak kraja. To su plodovi nasilnog neoliberalizma, čiji su eksponenti u Srbiji malobrojni, ali su se dočepali vlasti i medija. Ako vas više interesuje ova tema, rado ćemo u vašem selu prirediti da možemo zajedno učiniti da se to promeni. Hvala vam. Kao prvo, pozdravljam sve naše stanovnike, pre svega naših sela, a tako i našeg grada. Takođe pozdravljam predstavnike medija i zahvaljujem se što su došli. Naš pokret je mlada organizacija i zalaže se za temeljne društvene vrednosti. Jaku porodicu kao osnovni stup svakog društva, duhovnost, obrazovanje, kulturu, sport. Jačanje sistema u kome moć novca ne sme biti iznad prava na rad, koje je svakako pravo svakog čoveka. Bolje i pravednije uslove rada, bolji privredni ambijent. Spomenuo sam malo pre obrazovanje. Obrazovanje je za nas jako bitno i nekada nam je bilo stvarno za ponos. Mi smatramo da to sada nije baš tako. Nije tako iz više razloga. Sami školski objekti su u lošem stanju, kabineti su slabo opremljeni, bezbednost đaka nije na zadovoljavajućem nivou, a nastavni kadar koji je nosilac obrazovanja ove nacije je jako slabo plaćen. Na lokalnom nivou naš plan između ostalog će da bude da se bavimo nekim problemima komunalne prirode koji muče građane svaki dan. Posebno bi stavili akcenat na komunalne probleme koji utiču na bezbednost građana, jer smatramo
da se sa bezbednosti ne sme igrati i ne sme biti nikakvih kompromisa. O čemu se radi? Naime, sama rasveta u selima je jako loša. Dodajte u to, ne znam, rupe na trotoarima i imamo situaciju od pre neko veče gde žena u Čonoplji pala, ozbiljno se povredila. Da li smo došli u 21. vek da idemo s baterijskim lampama po ulicama? Mislim da nismo. Pitam samo koja je to cena održavanja koja nije plaćena, a da je vredna bezbednosti naših sugrađana. Takođe imamo problem pasa lutalica koji je višegodišnji problem. Opet, atak na bezbednost građana. Zalažemo se za humano rešenje problema pasa lutalica, ali svakako to rešenje ne sme da bude skupo zarad bezbednosti naših građana. Znači, cena ne sme da opravda manjak bezbednosti. Opet ponavljam, mi smo tu za ono što vas muči svaki dan i zato vas molim da izađete i da nas podržite 24. aprila. Hvala. Vidović Vjerko iz Aleksa Šarnića, Demokratska stranka Srbije. Ja ću govoriti nešto o Aleksa Šarnića. Dobro se zna da je poljoprivredno preduzeće Aleksa Šarnića prošle godine jedan deo prodat 700 hektara je uzelo Ferrera. To je bila pljačkaška privatizacija. Zemlje treba da se sije pšenica, kukuruz, sve kulture ratarske, a ne recimo da se sade da bude voćnjak. To je bila jedna od timačina koja je prikazana sa dobrom privatizacijom, najgore je za nas. Nekada u našem mjestu je radilo 750 radnika, a sad ima 100 i nešto radnika. Znači, mi smo došli do dna. Dalje, u našem mjestu voda pijaća, to je veliki problem. Dolaze svaki dan cisterne iz Sombora da naši građani uzmeju vodu. Mislim, 21. vek da uzmemo vodu iz cisterne da pijemo. I ko zna kakva je ta voda koja dolazi u cisternama i odakle ljudi uzmeju. Mislim, to je problem veliki. A ljudi kažu da se zadržavamo mi na selu. Kako će mi mlada zadržimo na selu, a nemaju osnovne uslove, nemaju znači posla, a nemaju osnovne uslove za opstanak u selu. Dalje, nemamo kanalizaciju u selu. To je jedan uslov isto da mladi ostanu na selu. Putevi koji su prilazni putevi, ratarski putevi, to je zlo. Zlo veliko je malo pre kolega pričao šta se desilo u Čonoplji. Pa toga u Šarnićima stalno. Pa onda je reparoš koji voze sa kamionima rep u jesenjoj kampanji. To kad prolaze ulicama, to se kuće tresu, zidovi od tih starijih kuća pucaju, tavanice pucaju, niko ništa. Bili smo obaveštavali, niko ništa ne radi. Problem veliki. Sport i kultura. Mi smo u našem mjestu nekada u Aleksu Šarniću imali fudbal u Vojvođanskoj ligi, rukomet u drugoj ligi, sekciju folklora smo imali starije i mlađe, sad nemamo skoro ništa. Dokle smo mi došli? A gde da mladi ostanu u selu? Ko nas pomaže? Niko nas ne pomaže. Mi nemamo u selu, doktora imamo samo da radi jednu smenu. Selo koje ima 700 stanovnika treba da ima 2 smene. To su ljudi većinom stariji. Njima treba doktor. Mi toga ne. Znači, deko treba da se naloži za to da imamo doktora u 2 smene. Benzinsku pumpu, 21. vek. Nemamo benzinske pumpe, bila je benzinska pumpa koju su ukinuli. Nalazi se na samom magistralnom putu Sombor-Subotica. Ne može biti bolje mesto. I nekome to nije u redu. Znači, mi moramo i Šarnici da idemo u Bajmuk ili Sombor pa gorivo, kad treba da idemo napolje da oremo, da pripremamo, da sijemo, ili ako mi treba za automobil, onda moramo ići da stanu po gorivo. Nezamislivo, ali tako je. Uvijek zadnje potezno što je urađeno, hoće da nam uzmu mesno groblje i kapelu. Mi smo pravili kapelu koja nemaju okolini takve kapele, koja je napravljena iz mesnog samo doprinosa. Međutim, sad s odlukom Skupštine opštine Sombor dali to prostor. Mi radamo to. Znači, nemoguće da oni to nam uzme. Dalje, mesno groblje koje se nalazi na parcelama Solunaca. Solunske dobrovoljnice dali tu parcelu, to se nalazi i oni hoće to da uzme. Da naplaćivaju mesta grobna koja je dosta bilo džabe. Znači, rade se sve kako ne treba. Nešto se mora napraviti. Demokratska stranka Srbije sa Dverima, sa Boljim Somborom i sa 3D, mislim da ćemo moći vlast sigurno i mislim da ovo sve mora da menjamo. Znači, moramo da bacimo akcenat na sve građane, ali na posebno sele. Rekla je malo pre koleginica šta treba da se radi na selima. Mladi treba da ostane na selu da ne idu odatle. Proizvodnja, proizvodnja i proizvodnja. Ako ne bude imali proizvodnja, mi nećemo imati ničega. Trgovina je dosta. Dosta nam je tajkuna i svega.
I još samo jedno da kažem ovdje oko Sombora, pošto Sombor nam je opština, lepa opština, najveći katastarski okrug ima u celoj staroj Jugoslaviji, imate, znači ovdje sad znači ima u Srbiji, je zaglavljena. Znači, ne pridaje se važnost uopšte ovom našem Somboru. Ima bolji položaj od Subotice, ima 3 granična prelaza. Imamo u Apatinu blizu jednog pristaništa, tu je Dunav, imamo aerodrom, ovdje se ništa ne radi. Ko je za to kriv? Toliko godina se ovdje ništa ne radi oko Sombora. Naša deca moraju da idu u Novi Sad, Subotica, Beograd. Zašto ne ostanu ovdje? Moramo se boriti za to. Evo toliko.